shiga hpe hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. Ya tang shana sa wa na shiga ni gaw, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 5 dap ba, masat 3 dap dung ginra, Sadung ginwang, Jahpui lam, Sani Hku mare baw, Shangaw Mahkrai pawt kaw, Oktoba 15 ya jahpawt, hkying 7 minit 13 aten Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam, Mungchying magam dap padi komiti kaw na woi awn let, Wunpawng mungdan shanglawt hpung shang masha majing, PF ni a ga shaka hkam la ai hpung shang masha yawng hpe, Mungchying magam dap padi komiti amu madu salang, Ngan Zau Shawng kaw nna ga shaka ut jaw ai shiga hte, kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Ngai gaw Shadang Sut Myu Htoi rai nngai. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 5 dap ba, masat 3 dap dung ginra, Sadung ginwang, Jahpui lam, Sani Hku mare baw, Shangaw Mahkrai pawt kaw, Oktoba 15 ya jahpawt, hkying 7 minit 13 aten Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 598 dap ngu maram lu ai hpyen hpung ni hte, Pyithu Sit pawng hpawm n-gun 50 grup yin lawm ai hpung ni, Sani Hku mare kawn hpyen shamu shamawt chyinglau lung wa ai kaw, Jahpui lam Sani Hku mare baw, Shangaw Mahkrai pawt kaw du wa ai hte KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, minit 30 ram gasat poi byin wa ai lam chye lu ai. Gasat gala byin ai hta Myen hpyen gumshem dap maga na marai masum si sum ai lam nga ai hpe mung matut sagawn chye lu ai. Waimaw ginra Sadung, Kanpaiti sa lam mayan hta, Myen hpyen gumshem dap hte ginra Pyithu Sit pawng hpawm hpung ni hpyen shamu shamawt ai lam nga ai majaw, lai wa sai August shata hkan mung dai lam mayan gasat poi jahkring hkring byin ai lam nga ai hte, ginra masha nkau hprawng koi yen ra ai lam ni mung nga sai re. Mungchying magam dap padi komiti kaw nna woi awn let, Wunpawng mungdan shanglawt hpung shang masha majing, PF ni a ga shaka ut hkam la ai hpawng hpe, Oktoba 15 ya shani hkying 9 AM hta Hpung wa Ning Awn Gawk Nu kaw galaw nga ai lam nga ai. Hpung shang masha majing PF ni a ga shaka hkam la ai hpung shang masha yawng hpe, Mungchying magam dap padi komiti amu madu salang, Ngan Zau Shawng kaw nna ga shaka ut jaw ai re. Dai ni ga shaka hkam la ai hpung shang masha yawng, anhte gaw rawt malan ai uhpung re. Rawt malan ai asuya re majaw, rawt malan ai masha langai gaw, mung shawa a matu, padi a matu, akyu rawng ai bungli lama mi sha pyi n lu galaw ya yang gaw, yawn hpa rai nga ai. Dai majaw, padi shang masha langai gaw, tinang a padi matu, mung shawa a matu, akyu rawng ai lama mi sha pyi lu galaw ya ai wa rai ra ai nga nna, salang Htawngga Yaw Sau kaw na hpaji jaw mungga hpe tsun ai. Rai na, anhte gaw rawt malan uhpung ai, rawt malan ai asuya re, rawt malan ai uhpung re, rawt malan ai hpyen dap re, re majaw, ndai anhte rawt malan masha langai mi gaw, mung shawa hpe, masin salum hpe tsawra myit hte, tsawra nna, shanhte hpe tsawra nkawm nga ai, bungli, rawt malan ai masha langai mi gaw, shanhte hpe galaw galaw ya i, madi shadaw ai, madi shadau ai lam gaw, karum shadau lu ai lam rai nga, anhte rawt malan masha i, rawt malan uhpung, rawt malan hpyen la, rawt malan magam gun ai langai mi gaw, mung shawa hpe tsawra ai, salum masin salum hpe tsawra nna, shanhte hpe alup chyu chyu ai lam, shanhte hpe galaw jaw galaw ya, shanhte hpe karum shadau ai gaw, ja dik ai. Mungchying magam dap padi kata, padi komiti lakung matsat na padi shang masha, PF yawng marai, 130 hpung shang masha, majing ga shaka hkam la ai re. Ga shaka hkam la ai hpawng hta, tsi jawng hta jawng lung taw nga ai, Sara Wun Magawng Ja Naw kaw nna mung, shi a hkam la ai lam hte, matut nna padi a matu, mung shawa a matu galaw sa wa na bungli masing ni hpe mung, ya na zawn tsun ai. Sara Wun nga jang gaw bungli kaba sai le i, bungli kaba sai nga jang anhte gaw, dai yawm htum gaw, PF gaw lu da ra hku rai nga, dai lu da jang she tinang a magam bungli hta mung myit makam kau nga le i, numsha hkam ja lam shamai sai magam bungli hta sadi dung kangka ngang kang ai hte gun hpai lu na matu gaw anhte tinang mungdan a padi dai gaw shang mat jang she myit n-gun lu le, ta ting na zawn nga myit lu, padi lu shang la gaw, kau na tinang mu mada lam hpe tang madun wa she, lungye hpe lu hkap la ya ai a majaw, ni hte hku shang byin ai re. Mungchying magam dap padi komiti kata, PPPF hpung shang masha yawng, marai 841 nga sai rai nna, ya na zawn Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung a gawda tara wukat jaw ai lam, hpung shang masha majing ni hpe ga shaka jaw ai hpawng lamang hpe mungchying magam dap kata masha law wa ai hta hkan nna matut nna galaw sa wa na masing ni mung nga ai lam, shi sawk Labya Ami tang madun da ai. Mumi Zinli ga ginra Muse deng 105 kaw, da ginsup seng sin kawp la nga ai Pyithu Sit hpyen la langai sanat hte gap sat hkrum ai lam na chye lu ai. Oktoba 14 ya shana daw hkying 3 jan aten daram hta, Muse teng 105 kun rai htinglet shara, dabang makau na Kara Zen Seng shawng kaw, Pyithu Sit hpyen la, ku saw hpyu asak 30 ning re ai wa gap hkrum nna sakse tsun mat ai re. Muse teng 105 kaw Pyithu Sit hpung kaw nna hpaw tawn ai da ginsup seng hpaw da ai kaw, singkawp la nga ai Pyithu Sit hpyen la wa gap sat hkrum ai rai nna, hpa majaw gap sat hkrum ai ngu hpe tup hkrak n chye lu shi ai re. Muse ginra kata Myen hpyen gumshem dap mungdan daru magam ahkang aya zing madu kau ai hpang kaw nna, Myen hpyen gumshem dap hte laknak lang hpyen hpung law law shamu shamawt chyinglau nga ai shara langai rai nga ai hte, shani shagu ngu na daram gap sat hkrum ai hta, Pyithu Sit hpyen la law ai hta, Pyithu Sit shata gap hkat ai lam ni mung nga ai re hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. Kutkai ginra nga Hpyen Yen mung masha ni dai ning ginhtawng jawng dat ten mare buga de wa na matu hkyen lajang nga ai re lam Hpyen Yen mung masha ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Hpyen Yen mung masha ni hpe dum nta buga de lawan wa na matu jahkring hkring tsun shadut nga ai sha n-ga, dum nta de wa ai ten htaw wa htaw sa hte kaga ra ai lam ni hpe karum ya na nga nna, tsun shadut ai lam nga ai hpe Hpyen Yen mung masha ni tsun ai. Dum nta de bai wa ai ten hta, Myen hpyen gumshem dap asuya ni kawn mai byin ai daram shang lawm karum madi shadaw ya nna, tsun wa ai lam gaw nga ai rai tim, Hpyen Yen ni hpe madung karum jaw nga ai gaw, shinggyim nau na karum ningtum, NGO uhpung uhpawng ni she re. Myen hpyen gumshem dap ni n re majaw, shanhte kaw na karum jaw ai lam hpe tsep kawp n lu hkap la n ra sharawng ai nga nna, Kutkai Hpyen Yen dabang na salang langai tsun ai. Hpyen Yen ni dum nta de bai wa nga na ngu ai lam gaw, Myen hpyen gumshem dap ni Hpyen Yen ni hpe karum ningtum pat da hkrum ai kaw nna, Kutkai ginra nga Hpyen Yen dabang shara jahku kaw, NGO, CSO ni kaw nna karum ningtum jaw ai lam hpe July shata htum wa maga kaw nna, ya ten du hkra n lu sai re. Ya ten hta karum ningtum n lu ai Hpyen Yen dabang ni gaw, dabang kata kaw matut nga taw tim, lu masha yak hkak wa ai lam ni a majaw, mare buga de wa nna, yi sun hkauna wa galaw sha rai nga na matu, myit wa hkyen lajin wa ai re nga nna Hpyen Yen mung masha ni tsun ai. Kutkai ginra kaw lai wa sai 2012 ning hta Myen hpyen gumshem dap hte laknak lang ginra rawt malan hpung ni rai nga ai KIA, TNLA hte MNDAA ni gasat gala byin ai majaw, Kutkai ginra mare kahtawng shara 50 kaw nna Hpyen Yen mung masha 4664 gaw ya ten du hkra Kutkai myu kata hpyen naw koi yen nga ai re hpe shi sawk Amun Tang madun da ai. Sam mung Namdu mare kaw hpyen koi yen wa ai Sinli, Kawngra mare masha ni lusha hte tsi mawan yak hkak ra kadawn nga ai lam Hpyen Yen mung masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai September shata htum maga, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala byin ai majaw, Sinli, Kawngra, Manjat hte Kawng Kaya mare masha ni hpyen koi yen ra nga ai re. Ya ten hta Namdu hte Namhkam mare na nawku jawng wang kaw hpyen koi yen nga ai re hte, ndai hpyen yen ni a matu malu masha ni hpe buga hpung ni kaw nna karum jaw nga ai rai tim, hpyen yen ai aten galu na wa ai majaw karum jaw ai lam hta mayak nga ai rai nna, dabang kata asak kaba sai gumgai dingla ni law ai hte, machyi makaw nga yang tsi mawan n law ai mayak ni mung nga ai re, hpyen yen ni hpe yu gawn lajang ya nga ai ni tsun ai re. Hpyen yen mung masha ni tinang mare de bai wa mayu sai rai tim, mare hte nau n tsan ai shara kaw Myen hpyen gumshem dap ni dap jung shara jahkrat nga ai majaw, shim lam n nga shi ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap kawn mare masha ni a dusat yam nga ni hte dum nta kata hkan na manu dan ai rung rai ni yawng hpe sawk la kau ya ai hte, wa, bu hpun palawng ni, di ban hka wan ni hpe jahten kau da ya ai lam nga ai hpe mung, Hpyen Yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Jinghpaw Wunpawng Chyum Tak Kasu Jawng Ma Dingsa Hpung hpaw ai 25 ning hpring gumhpraw Jubilee chyeju shakawn hpawng hte, manga lang na KTCS Jawng Ma Dingsa shawa zuphpawng hpe galaw na matu hkyen lajang da ai lam KTCS Jawng Ma Dingsa Hpung kaw na chye lu ai. Jubilee hpawng lamang hpe du wa na October shata 17 ya shani kaw nna 19 ya shani du hkra, Jinghpaw Wunpawng Chyum Tak Kasu AD 2000 gawk nu kaw galaw na matu hkyen lajang da ai majaw, Jinghpaw Wunpawng Chyum Tak Kasu Jawng Yu Jawng Ma Dingsa ni yawng n hprai ai sha sa du shang lawm na matu, poi shabyin shatai komiti ningbaw Rev. Bau Tu Ja kaw na saw shaga da ai lam mung nga ai re. 40 ning a lahta magam gun nga ai ni hpe mung shagrau ai lamang ni mung galaw na re ai lam hte, Jubilee hpawng lamang hte seng nna, Jinghpaw Wunpawng Chyum Tak Kasu Jawng Ma Dingsa Hpung member Sara Num Lazing Hkawn Ra ya na zawn tsun ai lam nga ai re. Chyum Jawng Ma Dingsa ni yawng hkra n hprai ai sha sa du shang lawm na matu shana dat ai. Sa du ai ni yawng gaw KTCS Jawng Wang kaw sha manam na matu hkyen lajang da ai. Mai byin ai ni gaw yup ra hput nba hpe mung, mai byin ai ni gaw la sa ya marit ngu na mung shana mayu ai. KTCS Jawng Ma Dingsa magam gun taw nga ai ni ndai 40 magam gun asak 40 lahta na ni yawng hpe mung ndai langai hpang langai Jubilee nhtoi 18 ya shani shagrau na lam mung nga ai. Dai majaw dai kaw e, magam gun 40 ning a hta yawng hkra mung n hkrai ai sha sa du shanglawm na matu mung saw shaga mayu ai. Jubili magun lit gun ai lamang mung nga na re. Du wa na 2026 aten na, jawng ma dingsa hpung hpe wa awn na ningbaw ningla hpe lata ai shawa zuphpawng kaba mung nga na re. Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Kasup Jawng Ma Dingsa Hpung gaw, asak kaba sai magam gun ni hpe shagrau sha-a ai lam galaw lu na matu, yak hkak ai magam gun kun dinghku ni a kashu kasha ni hpaji shakut mayu tim ja gumhpraw yak hkak ai ni hpe karum lu na matu, yaw shada nna hpaw ninghtan dat ai re hpe mung chye lu ai.